I dey Bornu, Bornu, I go do show opposite police station. Thief rob me. Police dey look me. Una shock, abi? They collect my phone, collect iPad, collect money. Police dey look me. Now I run enter police station. I say, "Officer, they just rob me o." He say, "Where?" I say, "Here." He say, "Yeah." I say, "Officer, see them." He say, "Yeah." Say, "My brother, that place where they rob you, na they rob our DPO last week o. They collect him gun and uniform."